Angizoli, angizoli. Uye engcwabeni, nditshintsha amahlathi, awuthwetshulwa. Nditshintsha ulwandle, awuthwetshulwa. Umphefumlo awuzuphuma, sikufuna uphila ngegama likaYesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Ebazalwane, just tell me ukuthi andiphambani, but I feel ubanda ukufa sikuvalile. Awuye ekhayelitsha emangcwabeni, awuye ebenyenge emangcwabeni, akho nto esizawugqobhoza intwaneni usisidumbu, uzawukhonza ukuphila. Fundula uyakufa, nedimoni lakufa, egameni likaJesu. Back to the scene. Inene ndiyakulandelwa kwakulungileyo inceba yonke imihla yobomi bam, ndihlale, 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 ndihlale endlini kaYehova yonke imihla. Yonke imihla, yonke imihla, not some day, every day. Oh! Yini baba? Awulimi ikoki. Awulimi ikoki. Sikufuna ngemihla yokuphila kwethu. Indebe yam, indebe yam, indebe yam, yenza njani, yenza njani? Look up, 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 look up. Your cup is overflowing. Your cup is overflowing. Your cup is overflowing. Now listen to this. Now listen to this. Bonke abantu abanamagama athathwa, abotshelwe emithini, afakwe ezibhodleleni, ahlukuhlwa, kwathiwa ngekhe iphumelele, namhlanje ngegama likaYesu waseNazaretha lo mbodlela, you are free, you are free, you are free, you are free, you are free. Ntombazana, yalunga, ntombazana, yalunga, ntombazana. Yalunga, yalunga. Give him a standing ovation. Akhe sizinyuse izandla zethu sizinyusele kuye. Hallelujah. Akhe sizinyuse izandla zethu. Akhe sizole phambi kwakhe. Hayi. Inkosi. Now, ngeli xesha ndifuna ureflecte, ujonge impilo yakho indlela ibikade iyiyo, wawugqiba uqala phaa kuwe engqondweni upeyinte lo mfanekiso wale mpilo yakho uyifunayo. Hayi madoda, andibonanga nje bangaxoka abantu, akalindi uxoki. Kulo nyaka makazibonakalise. Thixo awulili uxoki, lili uxoki. Nantsi impilo yethu, siyayibona, siyayibona. Nazi i-PhD zethu, nazi idiploma zethu, nazi masters, honors, nazi businesses, nazi imisebenzi, nazi ifemeli zethu, sizibona zisober, ziphumile kwinyawupe. Nangamakhaya. With your hands lifted up, vula umlomo wakho umbulele. Yes, Jesus. Hayibo! In Jesus' name. Now, under this anointing, under this wave, I just want to lay hands phezu kwakho and cancel wonke umoya egameni likaJesu.